Horas marita saluhut na damang dohot dainang nahinahulungan di bagasan tuhat da Jesus Kristus. Jamita di Minggu tanggal 15 April 2022 ima nanenet sian Yesaya 52 ayat 10 tolu 1 ayat 15. Dungi dohot topik ima naposo ni debata na tumaon na bernit. Adorang so tapayutihut jamita nagaboja dihita jumolo mahita martangiang. Moliate di subaro anami tuho ale Tuhan na mangaramoti hami boy hami marhahi pason satu tikyon. Asiro ham di hami ale Tuhan asaboy hami mabige hatam na badiai. Parbaday hami ale Tuhan asaboy hami laho mangulahosa. Di bagasan Kristus Yesus martangiang kami tuho asimaroham. Amen. Urian na inahulungan di bagasat tuhata Yesus Kristus. Yesaya 52 ayat 10 tolu 1 ayat 15. Idama pistar do pambahenan ni naposoku. Tarhisa do ibana jalat di patibo gabe tibbul situtu sogot. Ya songoni songgot ni roha ditorop halak mida ibana dibaen hinaroa ni rupana dibait tadina sian jolmahian rupana pe maradoppo jolma. Songonido urason na torop akap bangso barbegu sugut hohombe do akaraja maradopon ibana ay halak na sodung panahatan ni baritai nasida do marnida jala halak na sodung ubege sa ido mangatusi sugut ima sahatna. Hurina na holongan di bagasa tuhata Yesus Kristus molo di hata parjolo di dokon idama. Ni paretao perjolo di suraton panura ni Deutro Yesaya imalaho mamuhay turpuk evangelium diari perningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus di bagasa tikyon. Ima inariko ni arga nama situ di ngolutna magopo di bagasan arsak. Ya hita saluhut na ima dengan basa dohot asin ni roha ni debata. Ganobari do masa akka parmaraat di perdalanan alani nahurang manat jolmai marnida tubuh do nang akka perbadaan ala nahurang tau marnida pakilalaan ni dongatta jolma. Jalan apa songoni amang inang hure na holongan odo na hobar na boy taida di bagasang ulutta ay naing mamulus parningotan area mate ni Tuhan Yesus di bagasan hamaolon ima satu tikon pakorhon ni pandemi COVID-10 sia dang adong nanggusada pihita na terpapar alay hona do hita di namasay ido jalare dolhon marhite panurirang Yesaya tu hita asa dopak ibana sadok tanoon laho marnida. Pabua nang pedodok si tu jala tongon meragam nuaing si taonon natabulus. Ikod dopak ibana do hita marnida asa monak kita marlohon nasa si taonon na manahopi hita. Jok do pareta dipakai laho patuduhon sada-sada inganan. Manang rumang ni sada-sada topa manang topa laho patuduhon hajadina di sada-sada namasa dohot laho mangalat sada-sada pangalaho jala somal na dipake hata od di bagasan hata ni debata laho patuduhon sada hinadenggan asa na parjolo nang idaota ima pistardo pambahenan ni naposona ima marhite turpukon lo bisian hata pistar asamolo di parate-ateo di padao nomor lapatan ima marhapataso manang marbisin roha nabulas di pasahat tu hita naposona. Jalan ni amangin ang hurian na holongan jalan nunga dohot hita dilehon ama itu ibana. Asa ibana na mangula di baga sa dirita songon suman ni tanoon nang dipasahat tu si tupohudun ima hita
monang hita jala boy hita marhana lupot di bagasan ibana dalalani tapatupa do halak na nang inobus di mudarna na lurus di Golgota ikon tahir pasima dirita ganup asa tok kita miad di bagasan ibana songon suman ni apostol Petrus na naing lonongi rap madok Tuhan balua ahu patardo dia tahu ni jalat tabidigid jala bodur taya ida ima nagabi terhisat ita jala ibana do HP no tibo sesarhutna gabi tibul situturo sogot terhisat marlapatan ima hehe jalalai adorang setapatar trupuk namar ada mutuson iru takas di patibo sia sitaonon na ima sitaonon na bernit ani adora so di baturun hambuleon ni naposona jumulo ni masipun habisuhon nang pambayanan ni naposona terus do pamuhay ni Jesaya 42 isada do Jesaya biddu 52 ayat 10 turon taringot tu naposona laho patuduon nung ngabe haida situdu ulaw ni naposona marhite babahenan na jala sadasian hinagok ni pabaruad di naposona taulahi manguhon marningot tita di area mate ni Tuhan Yesus di bagasan tikyaon kemudian itu hatta pola do dua hal dia tahu songon di ayat 10 dot ayat 15 songoni songgot ni roha ni natorop halak dot padot songoni do urasomna jala dua hali digoari torop palak do torop bangso torop situ tu halak Israel na tersonggot ala ibana ni rupana bernit si taonon na ala torop bangso na tersonggot marnida hinaulu ni panubuson natin nubuson di si taonon na jala marhite i amang inang hurien na holongan ima ala ni bernit si taonon nang hamaten na songgot tu ibana ido ubay pola songoni songgot ni roha ni halak marnida ibana jala molo mangihuton Ezekiel 27 ayat 35 de gobar hodo sogot ni roha son sude halaki sinape nang terhatong be midaho jala manidang ibulu ni raja nasida bolak pe boy nasida somaldo dipakai gobaran ni pada narobi patuduhon halak na onang huhum si debata Hurina na holongan di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Ala takas dia suplimo monang do ibana. Syokop do persuron ni di dulaw di ibana di uras ibana torop bangso. Di ulahon ibana do ulaon na songon malim na bulon. Raja si sudi raja patupaon na penasahat niyama tu ibana di sadok tinopana. Atong dia mana disuruh debata hita marhite buku Jesaya asa romar ni dana posona ima Kristus takas do taguruhon patupaon na dos songon na pinatupan ni debata ima Kristus tu hatay ibana do mali mamasumasu hita ganup dang adong be boban natonggang akan di duduk na ibagasan ibana bidang do botohon na laho makaol hita jala manaon na bernit ibana do arani hita dang bolas sita mangurupi ibana balik sa tahi do ibana lay hot do rodi sadang nileng na ibana di ngolutta jala molo tapatu papenwaing sakramed dalat talaho marning istono tanabirnit ibana na sunba dia gabi dos alani hita ibana raja ni hambuleon nong gabi di peila alani hita ibana do raja ni sadok kasianganon alay dang dapotan ingana di bagasan ngolutta ido na tarasako di bagasan tikyon asa sahat tita tuhamu baon ni roha dung marnida hita di ibana ima pakoron istono na berne di habadiao dohot haulion ni torok bangso torok do bangso na gabi ias ala ni ibana marhite mudar na ma durus ibana akka bangsoi so malim na tumibo di tubus ibana nasa hadusaon saat do nang tubuhum akka raja marnida na sida dak torap na sida be mandok sida honon na gabi di jamuton akka raja pamangan na hukum hut terhatotong na sida di adopan ni Kristus na posonay. At pedang adong di patu de sa pulimon songo dia ma rumang ni haroro ni akabak so parbegu gabi porsia alay nung at takasibaritaw dia on na madok ya ay halak na so dung panahatan di baritay na sida nomor nida jala halak na sudung ubege sa ido mga tusi sogot.
Imana berlapatar sian pameritan ni barita na uli na gabi lampatar hamuliaw ni Jesus. Laho Papua tahun turop bangso ng harajaon. Uhut pabadiahon kano bangso asa ng boy lebah huria dohot kano baka na porsiya di hinarikot ni pameritan ni barita na uli. Jala hita masada bangso sian na parbego na nidot nay. Alani dia pe barita na uli di baritahon di sido di uka debata dara tu haluaon songon ima songgot na alani hinauran na alai law songon ido nang songgot na alai hamuleon na songonon ima gabi sada si papita di bagasan ngoluta ima marhita na jumulo tarap patar ibana dia kalua na asing na sudung ubege mana napotan barita na uli siat taringo tu Kristus Mesiasi sian nabongot ibana tu luat rom. Nabirnit na tinaunan ni naposo na ido patupaw na ulo tu sa do bangso naposo na ido na manguras torop bangso di oras laho to di bata jala ido nagabi sulota muba mahita di saluhut parngulota say di batama holat ta pangasaho di bagasang uluta say morguli mahatan di bata di tungtungata amen koras ma dihita saluhut na